CIST. Une interview croisée pour le moins inattendue que nous proposent nos confrères du Point, dans leur numéro en kiosque ce jeudi 13 avril, la rencontre entre Samantha Gamet, première victime de Roman Polanski mais qui a, depuis, décidé de pardonner à son violeur, et Emmanuelle Seigner, l'épouse du réalisateur franco-polonais. Dans cet entretien, l'actrice revient notamment sur le meurtre, en 1969, de Sharon Tate, la première femme de Roman Polanski. Cette dernière, alors qu'elle était enceinte de 8 mois, a été assassinée par des membres de la secte dirigée par Charles Manson, célèbre criminel américain. Selon Emmanuelle Seigner, ce meurtre a eu un impact sur le traitement médiatique dont a pâti son mari, Roman Polanski, accusé d'agression sexuelle par plusieurs femmes. Avec le meurtre de Sharon Tate, en 1969, commis par des Américains, sur le sol américain, d'une certaine manière, les Américains voulaient que Roman soit un monstre, comme pour effacer ce meurtre. Le fait qu'il soit un étranger en Amérique, un Polonais et un Juif, finalement c'était très commode pour le traiter avec autant de laideur, estime l'actrice française. Emmanuelle Seigner sur les conséquences du meurtre de Sharon Tate sur sa vie, ça a vraiment été très lourd pour moi. Emmanuelle Seigner raconte également à Samantha Gamet comment le meurtre de Sharon Tate a bouleversé sa vie. Elle revient notamment sur une anecdote très précise, ça a vraiment été très lourd pour moi. Je me souviens d'un soir, à Los Angeles, en pleine promo de Frantic, je devais avoir 19 ou 20 ans. À l'hôtel, j'ai allumé la télévision et il y avait un documentaire sur Charles Manson. Le journaliste lui demandait « Qu'allez-vous faire si vous sortez de prison ?» et Manson répondait « Je vais retrouver ce Polonais qui vit à Paris et m'occuper de lui. » J'étais pétrifié. À propos de l'auteur Arthur Leroux, derniers articles. Est Tommy Bugsy, quel est son vrai nom? Mesme, qui est Bel-Air, sa compagne et mère de ses filles? Cadmerade marié en secret à Julia Vignali, Danny Boone très énervé de ne pas avoir été prévenu. I've been